Chief Minister's Institutional Plantation Program pen kapinkhat ateng Bogijan Forest Beat Account NE Silonijan Range, Karbi Anglong East Division ahin pen pini thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Bogijan Forest Beat Account staff atum kachepatirpipon along Sen Mohaldar mate Sangti abeha keklem atum cherap chetodun pen pini thengpi aklim ke-e asai dengpon. Bangso asai kedengpon along Forest Beat Officer Kangbura Teron pen japonsi Bogijan Forest Beat Account along Forester 2 Romesh Tokbi, staff, Home Guard staff lapen Sangti abeha keklem atum pen chingrumsi Chief Minister's Institutional Plantation Program ajaimek dengponlo. Bangso ahut kadokave rong 100 athengpi aklim epon. Bangso asai kedeng ahut Beat Officer Kangbura Teron pen kethanpon ateng ke Chief Minister pen nangkapinkhat ateng pensi pini nelitum asai hem avaikang along thengpi aklim ke-e asai kedengponlo pusi thanpon. Alangli nangkapinkhat ateng pen kedamtang apor ahut pen nelitum asai hem along thengpi aklim kapasaine asai do-an ta klempon longlo puta Ranger pen thanponthu. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.